Hello, good afternoon everyone. Welcome back to our live. Live naman kita mga idol dito sa may Binirayan Gym, Binirayan Sports Complex sa Jose Antique mga idol. Para sa aton niya Justice Calixto O Saldivar Cup 2025 Season 21 mga idol. Aton niya una maglalaban kadyang hapon ay ang ATV Greenkeepers versus Nature Builders sa 36 up kategory mga idol. So the meantime nag-warm up na natin yung mga players. Shout out sa mga bumbiro, gwapo. Shout out mga bumbiro, gwapo. Yan mga idol. First game ta ay ATV Greenkeepers versus Nature Builders. So saksyan ta kadya mga idol sa live kadyang hapon mga idol. Mandok! Nak, punta ka na, nak. Ha? Punta ka na. Manok? Nakot. Ay, grabe sak kami. Saka ta kay trapuan tayo basi may mga gariplik. Yan. Para shout out lang idol. Yan natin mga idol natin niya mga players. Yan. Wala rin ga reflect. Manami rin ang reception ta mga idol. Shout out naman ato yung mga friends no, mga amigo ta dyan sa may IMS San Jose Antique Alpha Team Alpha. Ang kanilang team leader ay si Lelusa. Shout out kini mga idol dyan sa IMS. Nagpa-picture kita kanina mga idol sanda nga grupo sa Team Alpha dito sanda kanina sa may East Provincial Convention Center. Shout out lang sa mga membro sang IMS sa Team Alpha pinamunuan ni Sir Lelusa. ATV Greenkeepers versus Nature Builders. Yeah. Share the live na lang kita mga idol para duro ang makaturok sa ating live. Habang nga patagal yung live natin, padami na yung viewers natin mga idol. Thank you so much sa ating mga avid supporters sa patuloy pagsuporta sa ating GCOS 2025 GCOS Cup 2025 mga idol. Shout out kay Sir Boss, I-shout out mo ngayong turmi ng Sulay. Tapos YBR Sulay. YBR Gas Trading. Sulay kag YBR nga ano. nga pastres. Pastres ara. Okay, coffee shop. Coffee shop kag ang Sabad. Okay. Thank you. Tatlo na. Okay, sir. Mga idol, no? Bala shout out tagali liwat. Aton nya mga major sponsors kadya sa aton nya pasipal sa liga natin. Ang siyempre ang aton nya peer supporter nga Sulin YBR. Kag ang pastry and coffee shop YBR. YBR Pastry and Coffee Shop. Yan, dyan lang yan mga idol sa may malapit sa may tulay, sa may Bagong Bayan, San Jose Antique. Yan, siyempre mga idol, dito naman pagkalipatan ang Saban. Yan, ato niya major sponsor ang mga idol sa ato niya liga. Basta Saban kani, bridging lives. Yan mga idol. So pasalamat kita sa Saban no, sa andang suporta sa ato niya GCOS Cup 2025.
kung wala sanda mga idol, wala ang sabat, wala ang YBR, medyo palay-palay nga aton nga pasipal kadya. So thank you so much sa aton nga Hamtik Masonic. sponsors. O siyempre ang Hamtik Masonic, lads, number 76, aton nga mga attorneys, yan, mga mason. Yan, thank you so much sa suporta sa GCOS Cup 2025 Season 21 mga idol. So padayon kita sa aton nga pag-live. So paki-share na lang din sa aton nga live mga idol para duro ang makaturok sa aton nga live. Maski nasa anda balay lang, hindi makakadto dyan sa aton sa Biniraya Gym. Ma-enjoy man sanda sa sipal sa aton nga mga magaling na mga players sa 36 up category, ang ATV Greenkeepers versus Nature Builders. Shout out lang kay Jong kag Gerson sa Shasha China, halin kay Jimag Magrari. Thank you so much sa Shama China. Thank you so much, Sir Jong Magrari. Share taman aton nga live mga idol sa aton nga Facebook page, ang GCOS Cup. Tapos boy. Kang Martes ano oras ko tapos ay. Mga ano rin to? Gabi rin to? Mga 9 rin. Pero okay man kay kadarawa ba ka overtime? Kadarawa overtime mo.
shout out naman si Rebelio Sakibal. Diyan sa may Business Park, sa may Ukay-Ukay Center. Team Sag. Team Saging. Team Saging, salamat sa pamerienda. Palagi, perming may merienda. Perming kaming busog. Basta may Team Saging. Ano gani anda team kara? Ano gani anda si ano gani team nanda? Ang sanitizer. Mas Sanitizer Business Park Group. Yan, shout out man dyan, taga Business Park. team saging ka na. Makaw. Saruman, masipal, wala man, saruman. Sa Sabado. Sabado, may dyan. Wala man. Ano gani galing Sabado? Ay, mura gali. Dora. Dahil kanya nga Sabado, kung Domingo, wala. November ano pa? 21 pa tayo start. Sa semana pa. Yes. Ano, loaded ka dyan mo. Ano dyan, pinirayan. Wala gali lagi na ano sa iba niya video. Dili lang gin. Sa ano ba sa November 12? November 12? Niliga mo ba yung nalipit? Gani. Mga vendors Nga bindo. Sa di sila maano ba? sa Barangay Dos. Sa Barangay Dos. Ang LNB, ano? Ang ELB. Market. Market vendors. Alam ka. At ang SPP mo. ATP. Ang Atiki Basketball League. Ano? EBL. Lain. Lain. Anak ang vendors nga mga manugod sa may ano, SPP. Ah. Ang karnihan kang isdaan. Aki, duduro na maturok price anda dyan. Ang mga vendors. Sadya na, gagawad na. Dungan-dungan sa pasatan. Ang damang ka ang SPP mo kat na. Bro, wag dara sa pung. Nami dad ano ko to ba? Live ko to. Live ko. Live ko to. Basta wala man si Palja. Basta wala si Pal. Duro na to. Basta wala si Palja dito ba live ko. Jadi pa eh. Jadi pa sa viewers ka. Para tanan niya mga ano dyan sa Nusi. Malay mo, sir yun, Sir Alex. So, wala ko ba si Sir Alex? Basta ano lang, basta hindi lang conflict sa atin niya. Kay SBP man to, repair yapon. Ate sige. Lima. Wala gali problema. Akin to. Ate sige ah. Ito. I-shout out to sila Pirmi. Eh, duro ka turok basta mga vendors. Duro ta na rin supporters. Enjoy kita mga maturok sa lifetime mga idol ha. Para ka lingaw-lingaw lang sa mga ano to dyan. Lingaw-lingaw lang kadyang hapon. Wala na ubra dyan. Turok-turok lang sa ato niya live Number 18 from AUT, number 10, number 11, number 17, number 16. Bakit mo na ang birthday, sir? Ano ka na birthday? Birthday ni Igop. Happy birthday kali kaya ni former Gov natin si former Governor Ezekiel Javier. That's ang bola sa Green Keepers. Villabert nag-dribble sa bola mga idol. Pinasa number 11. Foul. Ortiaga on the center. Ortiaga. No good.
Oh! Perez on the ball. Good for two, number 11. Three, West. Traveling. Ako Salim. To Perez. Perez nagadala sa bola. Perez nagtira. Good for two by Perez. Villaverde. Nasa kay Aguilion. Aguilion nagtira ng tres. No good. Ako Salim. Perez. No good. Good for two. Number 1. Time out ATB. 5 minutes and 42 seconds remaining time. Bernardo, number 1. This live is brought to you by Saban, Bridging Live, Solin YBR Gas Trading, YBR Pastries and Coffee Shop, located at Barangay 8, San Jose, Antique. So ano pang ginahulat nyo? Kanto na mo to sa YBR kag magkapi-kapi. Also Saban, thank you so much. And Masonic, Hamtik Masonic Lads, number 76, aton niyang mga sponsor, mga idol. Shout out lang. Perez. Quaison. Ay. Quaison. Good for two. Quaison. Good for two by Ortiaga. Alay. Perez to ako Salim. So Perez again. Ako Salim. Shoot. No good. 8 to shoot. 8 to shoot. 5 to shoot.
Escanillas. Good for 2 by Escanillas. Three minutes and 30. Hakko Salim. No good. Escanillas. Beliavert. Kita basahan. Pinasa kay Escanillas. Cross pass. Pinasa Aguilion. Aguilion. No good. Flores. Shoot. No good. Oh. 3 minutes remaining time for the first 3 minutes remaining time for this set. first set. Villabert in the center. Good for 2 by Villabert. The score is 9-8. Favor of Nature Builders for this first set. Shout out lang sa mga bus kang Wild Eagle Protectors. Halin kay Jefferson Esmedia. Oh! Shout out lang mga idol. Esmedia family from Jefferson Esmedia. Shout out sa mga Esmedia family dyan sa may Kulasi. Kaya shout out sa Wild Eagle Protectors. Thank you so much for watching. No good. 2 2 minutes remaining time for his first set. Ortiaga, no good. Ako Salim, Perez. Perez. May nasa kay Quaison. Good for 2. Bernardo pala, Bernardo, sorry. Good for 2 points by Bernardo. 1 minute 30 seconds. Escanillas. No good. Villabert. Flores. Perez. Pinasa kay Flores. Flores. Good for 2 by Flores. 1 minute remaining. 13-8. Favor of Nature Builders for this first set. 14 shot clock. Avilion. No good. Bernardo. Good for 2 by Bernardo. Escanillas. Yes. Good for 3. Escanillas. Wow. 20 seconds. 15. Nice. 8 seconds. 5. Shoot. Time. That's the end of the first set. That's the end of the first set. The score is 17-11. Favor of Nature Builders. Second set from Nature Builders. Shout out mga idol, pakishare na lang sa atin niya live. Alvera, Arizala, Leones, and Manera. ATB, number 26, number 20, number 8, number 25, and number 84. Second set, ATB ball. Second set. ATB ball. Na-shout out aton mga friends. Where na kayo? Comments lang. Dito nami. Dito nami sa Pipinirayan. Yung mga bumbiro, siya kay mga team na bumbiro dyan.
mga bubiro gwapo. Navarrete. No good. Rebound. Arisala. Arisala. Oh. Mother di pati. No good. Alvera. Alvera. Arisala. Arisala. Oh, still. Still by Kanha. Hindi pa bantay yung father ba? Pagod saan? Nagtira. No good. Alvera. Nagtira si Arisala. No good. Si ano gali? Si sino niya? Munira. Time out. Green. Time out by Green. Builder. Ano na? Nature. Nature Builders. Ang basa. Saksakan! Nalikod lot! Ganda ah! Ganda! Tara! Ayun! Ano kinanglan sa outlet? Extension, nader? Cyril, shout out idol kay Kagawad Sihas. Yan, shout out kay Kagawad Sihas, halin kay Cyril. Ay! This live is brought to you by Savant Bridging Lives, Sulin, YBR Gas Trading, YBR Pastry and Coffee Shop, namtang sa may Bagong Bayan, San Jose, Antique. Winklers Playdate. Ano ng mga bata? Mga bata. Visayas region rin. Anak ka nga Girl Scout. Anak mga bata nga, no? Star Scout. Winklers. Ang gamay pag no? Kinder. Mga kinder. Na kinder. Mga nursery. Mga toddler. Twinklers. Shout out lang Boss Binja de los Reyes. Returned kay Coach Bing Rene Tagala ka ATV. Halin sa kay Sir Romeo D. Sakibal. Yan. Mga sanitizers. Shout out lang sanitizers Business Park Group of Companies. Team Saging. Kumusta dyan? Umpisa rin. Umpisahan nyo rin dyan. Diyan sa may Ukay-Ukay Center. Shout out lang din dyan kay Cyril.
Lariusa, kay Ate Bibian Dakanay, kag si Rebelio Sakibal. Siyempre, ipromote rin natin ang ating RTW, ang Kailaw RTW dyan. Kung gusto nyo mga bayo, katko lang mo dyan sa Kailaw RTW. Sagapa lang si Cyril Lariusa. May ayo mga idol kung mabakal ka mo dyan kang mga bayo. Shout out din sa mga atan niya mga customers nga di magpahuli, laging nagpapa-pictures pagka magbakal sanda kang mga bayo kag mga RTW dyan sa Kailaw. So lagi na pa-picture ka mga idol para atan niya post atan niya vlog kung babakal ka mo. Arisala sa 3, no good. Kanha to Navarrete. Kanha again. Pagunsan to Orozco. No good. Pas an idol daw ga sakit gid la. Hawak ko ka inom ka taduay. Pas anay. Gasakit hawak ni Boss Romeo di Sakibal ka inom ka taduay. Pas anay ka dya. Sila lang anay, sila lang. Pas lang anay si Boss Romeo di Sakibal. Shout out lang kay dang net dyan Mayad lang Paulo Pamaligya dyan ni Ma'am Net. Dyan sa may pwesto nila dyan. Sa Tars fruit stand. No good. Albuera to Arisala. Arisala to Bugoy. Arisala, Bugoy again. Medusa. Good for 2. Kanha Pagunsan tira, no good. Arisala to Bugoy. Good for 2 by Bugoy. 21-12 favor of Nature Builders. Pagunsan. Pasa kay Robio. Good. No good. Albuera. Rebound by Briones to Bugoy to Briones. Mendoza. What happened? Pasa. Albuera. No. Rebound by Robio. Pagunsan, nagtira si Pagunsan. No good. Rebound by Mendoza nagdikta. Good for 2 by Mendoza. Navarrete to Kanha to Navarrete. Nagtira si idol number 2 Arisala. Good for 2 by Arisala. Still by Arisala. Arisala to Bugoy to Albuera nagtira. No good. Rebound by Robio to Navarrete to Kanha. Pasa kay Pagunsan to Navarrete. Have a foul. Sadya mga idol, handa nga si Pal. Amo niya papalhas kidya.
Yan, Navarrete. Good for 2 by Navarrete. Shout out lang mga idol. Shout out lang sa mga moms nandiyan sa likod. Sa Council, sa Girl Scout of the Philippines, shout out lang. Sa Council ng Twinklers. Yan. Arisala, good for 2 by Arisala. Wow. The score is 27-14. Favor of Nature Builders. Yan. Shout out na kay mga ma'am dyan sa likod, oh. Para siya mga ma'am ta. Ma'am, shout out. Mga ma'am ta dyan, oh. Gaasikaso kay may activities sila sa ruman. Ginapamutangan nila kang mga ngaran kung di ma-plaster ang handa ng mga delegates. Yan, shout out lang. Wala aircon. Sa ruman lang. Sa ruman lang sa inyong activity. Kaya masyadong malakas ang aircon dyan mga idol. Malakas sa kuryente. Mark Cardinal Boyser. Nice play, Sandro Resentes Navarrete. Shout out lang sa mga bombero guwapo. Shout out lang sa mga bombero guwapo. Yan, number 20 si Navarrete. Ang bola kay Navarrete. Wala pa. Yan. First quarter pa lang mga idol. First quarter pa lang sa second set. Rubio, number Orozco, Navarrete, goal, no, Navarrete, bombero guwapo, wow, good for 2. Bugoy, foul. Ano good? It's good. Navarrete. Rubio. Ito Navarrete. Domiritso. Pinasa kay Pagunsan. Good for 2 by Pagunsan. Arisala kita sa bola. Albuera. Good for 2 by Bugoy. Pagunsan ay dalas bola kay pinasa kay Kanha. Kanha to Pagunsan. Kita ka mapasahan. Pinasa kay Pagunsan. Navarrete to Navarrete again. No good. Rubio rebound. Wow. Very nice. Very nice. Arisala dribbling the ball. Arisala nag-trace. Yeah, bullseye. Wow. Wow. Oh. No split.
sequence. Nice. That's the end of the first quarter. That's the end of the first set. Second set. Second set. Second. Idol. Shout out. Idol ko ra si Sir Navarrete. Shout out kang si Ayan Ray Arizala. Second quarter. Third set. Third set. Third set. Third set. Yan. Narbonita, dito sa pula. Pinasa kay De Los Reyes. Narbonita. Oh. Sadio on the ball. Narbonita. Narbonita. Oh, nasti ni Sadio. Ah, may isa foul. Yung kaptan. Lusa. Narbonita. Lamiras. Good for two. By Monera. De Los Reyes. Dribbling the ball. Pin. Turicha. Good for two by Masquera. Lamiras. Oh, overpass. Go ATV. Mark Templora. The score is 34-23. Favor of Nature Builders. For the third set. De Los Reyes. No good. Oh. Good for two. By number 29. Sila bula. Bumulira. Nagtira. No good. Foul. Turicha. Oh! Na-steal. Monera. Good for two. Turicha. Nandito si Turicha. Good for 2 points by Turicha. Monera.
Monira, nagditso. No good. Lameras. Narbonita. Para mo diretso. Kinasa. Kahit Losa. Lameras. Oh. Monira. Good for 2 by Monira. De Los Reyes. Pinasa kay Turicha. Pinasa. Oh! Lumusot. Sadyo, nag-tres. No good. Rebound. Narbonita. Turicha. Oh, nakaball ka foul si Turicha. Foul by De La Serna. Shout out lang sa taga-Ames. Ang Alpha team. Headed by Lee Losa. Thank you so much for support mga idol. Good for 1 point. Sadio on the ball. Good for 2 by Sadio. Losa on the ball. Pinasa kay Turitsa. De Los Reyes. Narbonita. Oh, what happened? Shout out lang sa mga idol ta. Shout out sa mga idol. Saan ka mo mga school, ma'am? Mga Girl Scout. Yan, mga Girl Scout. Shout out lang sa mga idol. Kapanago. Bernardo. No good. De Los Reyes. Turicha. Oh. Foul. Shout out kay Bintong. Diyan sa Madrangka. Yan, halin kay Romeo de Sakibal. Second quarter lang mga idol. Second quarter lang, no? Second quarter lang kita mga idol. Second quarter. Sir Mark Cardinal Boyser. Second quarter pa lang. Up. Narbonita nag-shoot. Good for 2 by Narbonita. The score is 42-31 favor of Nature Builders for the second quarter. This Justice Calixto O. Saldivar Cup 2025 21st season is brought to you by Saban Bridging Lives, YBR, Pastry and Coffee Shop,
So Lane YBR Gas Trading located in Bagumbayan, San Jose, Antique. Thank you so much sa ato mga major sponsors. Hamtik Masudik Lodge number 76. Na-shout out naman ang mga presyo dyan sa may Trade Town, Dalipi. Mga vendors dyan, mga vendors natin sa Trade Town, Dalipi, kag sa may Business Park, San Jose, Antique. Losa, no good. Recover, Monira, oh. Toritza, good for 2 by Toritza. Buha. Dila Serna. Do Bernardo. Bernardo. Ay, butata. Hello. Sadio. Time. Nurse ka pa? Oh. Nabariti. Lusa. Lusa make a 2 no good. Ay, good for 2 points by Lusa. Score 42-35. Pito na lang abanse mga idol ng Nature Builders for the second quarter. Nabariti. Oh. Oh. Dulo 3. Jaya, jaya rapid na kay... Dali agyo. Diyak, dangat. Ma-charge daw. Jaya, jaya. Rama na kay... Dala na, wala ko pa man ginagamit. Wala pa man kayo daw, duro pa man yung battery. Sakliyan. Ka-charge mo per person. Ang gaba, bang basher? Guba, no? Bakla no, barato naman na. Anda sasakad yun. Jose Aquisa, good evening. Good evening dyan sa may Villa Crespo, Patnongon, kay Cap. Jose Aquisa, enjoy watching Cap. Thank you so much for watching sa atin niya avid supporters dyan sa may Patnongon. Thank you so much.
Ano lang mga idol, paki-follow na lang din, paki-subscribe na lang din aton nga YouTube channel. Ilaw lang YouTube channel. Kaya sa Facebook aton nga live after 30 days ma-delete randa sa Facebook. So ina-upload natin ra sa YouTube. Para kung kahit tapos na ang liga, at least mapanood nyo pa rin ang inyong laro sa YouTube ko na channel. Paki-subscribe na lang din mga idol. So, after the game, ina-upload ko ra sa YouTube ang full game guide mga idol para kahit tapos na ang liga sa GCOS, pwede nyo pa panoorin ang inyong laro, ang inyong mga memorable moves. Shout out sa Bobero Guapo, Navarrete. Navarrete. Ortiaga. Yes, third quarter. Arizala to by Perez to Flores. Oh, last shot. Black 9. 90 shot. Good evening kay Cap Jose Aquisa. Oh, Quaison. Last shot. Abicos Kiso nakabalik. Navarrete on the ball. Pinasa niya kay Ortiaga. Ortiaga to Line ball. ang bola sa Nature Builders. Albuera. Quaison. Foul. Palan mo lang ang insento. Quaison on the free throw area. Kapag ganit yung pintang, nag-imuwan sa Good. Good. Dalawa. Narbonita. Navarrete nagtira, no good. Oh. Good for two. Toricha, pinasa kay Ortiaga nagtira, no good. Rebound by Perez. Oh! Shout out lang gali sa sa bata ko nag-abot rin. Dire pa tanong. Shout out sa bata ko nga si Cholo Lariusa. Kung gusto nyo magpa-shoot sa inyong mga event, message na si Cholo Lariusa sa video editing. Tanan ang bala. Perez on the ball. Arizala. Mga moves pala ng bulan kang mga
Mga moves. Wala bala dyan. Arisala on the tres. No good. Oh. Orozco to no. Narbonita pinasa. O Navarrete nagtira. Pinasa kayo Narbonita alin. Na steal ni Perez. Perez to Quaison. Nagtira si Quaison. No good. Narbonita nagdala sa bola. Oh. No, picture mo matos kurir ha. Karon mo. Tanatos kurir. Ato niya repairing ka gwapo. Picture man. Ay, yun, wasan ta. Up. Pati si ato niya kan si Sir Partico. Picture man. Ato commissioner. Sa mga event, pwede ta na ka dyan. Sa mga event. Okay. Yan. Sa mga event ra tanara gina-hire ba? Ang mga grupo-grupo dyan. Mga grupo-grupo mula dyan ako. Market kita kayo mo. Tanara sa may White Lady, ito bang ano? Tanara si Cholo Lariosa ang in-interview sa White Lady sa may Patnungon. Mga gamit na ka na. Bro, anarakat na mga live na tanarakan ba eh? Ayos ah. May studio kita na anaras balay. Very good day yan. In case. Flores Naga Pasa. Pires Lacerna. Si Lacerna nagritso. Picture mo si coach na ha. Pero nakaputi blarat si Tagala. Kag si ano nung ang gahinawak lang to number 9. Si Boss Binja. Boss Binja de Los Reyes. Yan sa may hospital, pwede ko. Oo. The score is 41-47 favor of Nature Builders. 6 na lang ang lamang mga idol. Pati sa lamisa karon ng picture. Lamiras, Canillas. Monera,
De La Serna. Good for 2. Sadyo? 49, 6.2. Sino yan? Si Sadyo? Ramira. Escarillas. Abilion. Na steal. Oh. Shoot. Good for 2. 52. Inulo ko pag dalpan. Bugoy. Good for 2 by Bugoy. Perez. Tira. Good for 2 by Perez. The score is 54-43. Favor of Nature Builders. For this third quarter. Bugoy. Oh. No good. Lamiras. Oh. Good. Wow. Bison. Outside ball. 32 seconds. 32 seconds for the third quarter. 15 seconds. 10 seconds. 5 seconds. 5 seconds. 3, 5. The end of the third quarter. Score. The score is 54-47. Favor of Nature Builders. Sparking each other. Ano? $54-47. Ito ang abansi mga idol ng Nature Builders. Shout out lang sa ating mga major sponsors, ang Savant Bridging Lives, ang Sulin YBR Gas Trading, ang YBR Pastries Coffee Shop dyan sa may Bagong Bayan, San Jose Antique. Also Hamtik Masonic Lads number 76. Thank you so much for support
Justice Calixto O. Saldivar Cup 2025 Season 21. Na shout out naman ang SBP Antique Chapter. Headed by Commissioner Mr. Sani Pardicu. Doritsa Pinasa Abilion, no good. Steal. Ugoy, nagdala sa bola. Pinasa kay Arizala. Arizala to Flores. Flores mangita kapasahan. Pinali kay Arizala. Arizala nagtira sa 3. No good. Albuera, rebound. Turicha nagdala sa bola. Kita. Oh, na-steal ni Flores. Nagaw ni Plameras. Pinasa number 11. Number 26. Good. Wow. 49-56 ang score. Isa fourth quarter. Flores. Arizala. Albuera. Arizala. Flores. Nagtira ng 3. No good. Doricha. Oh. Overpass. Arizala, good for 2 by Arizala. The score is 58-49. Favor of Nature Builders for the fourth quarter. Walang money. Bimboy Panaligan Padilla, Idol, good evening. Good evening, Idol. Thank you for watching. Abilion, no good. Rebound by Quaison. So Arizala. Nice. Doritsa nagdala sa bola. Oh. Nice. Perez nagdala sa bola. Nagtira ng 3.
No good. Mendoza. Albuera. No good. Oh. Inaw, idol. Thank you so much. Nga. Nabariti. So, Narbonita to Nabariti. Orozco. Go, my BB love. Halin kay Apple Quaison. Ang BB Labs na shout out lang kay Ma'am Apple Quaison. Thank you for watching Ma'am Apple. For supporting jersey number 35 Quaison. Quaison on the ball. Quaison, ganado. Dumiritso. No good. Agaw. Turitsa. Oh. Sadio. Flores. 5 minutes. Series. Arizala, good for 2. Dorita, Narbonita. Nabariti, go! Wow! Nice, Nabariti. Narbonita. Nag-shoot. Foul. Time out. This time out is brought to you by Saban Bridging Line. Tulin YBR Gas Trading. YBR Pastry and Coffee Shop. Located in Bagong Bayan, San Jose, Antique. Also, Hamtic Masonic Lodge, number 76. Thank you for the support of our Justice Calixto O Saldivar Cup, Season 21. Na-shoutout ko na lang ato niya bata nga nagabulig pagkanakan dya. Additional content ng mga idol. Kung may ano ka mo po ng market. Kung gusto ka mo mag-shoot, mga coverage, mga video coverage, message lang at niya Facebook page. Ang mga event, kasal, dibu, binyag, or any event, message lang kita kay si Cholo Lariosa lang ang bahala ka ra. Ato niya bata.
Pwede nyo man siyang ma-message sa nga Facebook page, Cholo Lariusa, Chulo Shoot. Competition shut up. Time to shoot. 5. Ay. Equal. Shut up 40. Shut up 40. Kick ball, reset 40. And position. 3 minutes 26. 3 minutes 26. Go! By zone. Foul number 20, number 99 second, personal second, team foul. Foul number 25, penalty. First personal foul number 25, penalty. Four minutes 56, 2:56. Last throwing number 2 minutes 56 seconds. Dad, boy, ang F. Traveling. Violation. Narbonita. Turecha. 40%. Mendoza. No good. Fabi. Flores. Thursday, number 17, Perez. Substitution sa penalty. Protection penalty natin. Penalty. 4 minutes 12 seconds. 4 minutes 12. Wala tang ano eh. May manang may kapatid. Manok! Also, number 4 minutes 12 seconds. Navarrete. Good. Wala lang. Sara lang. Dapat kapag. Fourth shot clock. Last 4 minutes. Last 2 minutes for the fourth quarter. The score. Torres. Nagtira. No good. Rope.
Pila score dahil? 1 minute and 42 seconds for this final quarter. May quarter na ito, no? Last quarter. The score is 62-55. Abilion, no good. Sanyo, Flores. Wow. 1 minute and 25 seconds. Abansi ng Navarrete. Rubio. Oh. One minute and 16 seconds for this final quarter. The score is 64-55 favor of Nature Builders. Last score 160. 1 minute 16. Good for 2 by Flores. 66-55 for this final quarter. 45 seconds remaining. Good for 2. $25, 20 seconds. 26. The score is 66-57. Congratulations, Nature Builders. No, picture mo. Ato niya mga referee. Arisala is our best player. Sa idol, shout out idol, congratulations idol. Daog dya. Picturean nila daw ato nya referee. Ada pang ang karon ang best player kagag may picture pa sila karon. Stabilizer. Bata. Gak ada sa mga event mo. Gak ada. Matilaw na siya to sa siya. Picture sila kay mga amigo tadya. Mga idol tadya. Kapan
Mga gwapo hon, yung mga nature builders. Oh, shout out lang mga idol, congratulations. Ato niya best player. Ato. Sir, ano paano nyo inhandaan ang inyong sipal kadyang hapon mga sir? Pa-kondisyon. Sa kondisyon lang no, kag sa teamwork no. Congratulations sir. Sa sunod yung laban naman Ari si coach. Paano mo preparasyon nyo coach sa inyong nagdaog ka mo kadya ano? Pressure ka mga grupo niya. May tagpayalay, may taduay. Thank you so much coach. Pray lang sa Ginoo. Kag nung tara-sarangan di masakit ka mapalba. Yan, thank you so much coach. Oh, congratulations. Yan, mga idol ta dyan. Ang Nature Builders. Shout out pre kay Ayan Arizala, halin kay Rebelio Sakibal. Thank you so much idol. Alright. As mga idol, thank you so much for watching our first game this afternoon, this evening. So abangan naman natin ang next na live. So subscribe na lang din sa aton nga YouTube channel, ang Kailaw Vlog, para sa isip ng aton nga video. Kaysa live ta sa Facebook, after 1 month ma-delete na mga idol sa Facebook. Tinguhaan ta nga masib pagi sa aton nga YouTube channel. Thank you so much. Abangan naman nato ang sunod nga laban, ang 46 up category, ang Earthly, ang Monsmac Earthly versus ABC 40 Floodbuster. Mga idol. Thank you so much for watching this our first live. Then sunod naman natin na karawat na live. Thank you so much. Good evening. Blockbuster versus Earthly.